Мацуев Куьйриг дош ду. Ассаламу Ӏалайкум. Де дика хуьлда шун массеран, массо а марша догӀийла. ХӀинца суна дош деллачара, дош доьхуш вацара, жимма вистхила луур дара суна. Вайх лаьцна, вай хьахош. Ас шел дика-м дийца а, Ӏилма а долуш, вай махкахь, хӀокху Россия пачхьалкхехь вовза а вевзаш, эццахь а Ӏаш, Сайд-Хьамзат, ну, ву вай. ТӀаккха аса а эр дара, иштта сайна бакъахь хеттарг аша пурба лахь. Вай махкахь хӀора юьртара оьзда нах а бевлла, дика нах а бевлла, къонах нах а бевлла. Иштта хӀокху лаьмнашкара а бевлла, вай юьртара а бевлла. Иштта вай хӀокхузахь вовшах кхетчара жимма хьахо луур дара шуна. Иштта вайх дерг дац и. Шен заман чохь, Шамил заман чохь, хӀокху лаьмнашкара дӀа а вахана, шен масийтта кӀант царна база бохуш, къонах стаг ваьлла хӀокху лаьмнашкара. ДӀа а вахана, Шамил эскар юккъехь тӀом беш, гӀазот а хилла, дӀакхелхина уьш. Дала гӀазот къобалдойла церан. ТӀаккха иштта къонахий шен-шен заман чохь сих-сиха бевлла бу. Цул тӀаьхьа, и сайна хезнарг иштта ас цхьацца хӀума нийса ца алахь, бехк ма билла. Дуьнча ваьлла, юрт ягор юй, нах бойур буй аьлча, шай-шен накъосташца тӀе а вахана, шайн синош дӀаделла. Иштта нах бевлла вай юьртара. Дика нах бевлла, Юсуп-Хьаьжа ваьлла. ТӀаккха Юсуп-Хьаьжин кӀант, ахь Ӏедалца болх бан беза аьлча, дӀа а вахана, Ӏедална дуьхьал некъ лелийна. Къонахчо санна. ТӀаккха и европейский пачхьалкхаш, Герман пачхьалкх хьалха а йолуш, СССР-ца тӀом болийча, вай юьртара дуккха а кӀентий бевлла, къонахий бевлла. Дакъа лаьцна турпалхо хилла. ТӀаккха иштта тахана а вай юьртахь хаза кегий нах а бу, гӀиллакх долуш а бу, оьзда а бу, дика ларош а бу. ТӀаккха хӀокху юьрта любой хӀума Ӏоттаделча, сема а болуш, оцу берашна хьалхаваьлла лелаш, оцу вай кешнашкахь бинарг мел боккха болх бу цара. Эцу Мамоев Ахьмад а, Цимаев ГӀера кӀант а, шен-шен стаг мичахь дӀавоьллина ца хуучахь, ша долу определиться а дина, и нисдина. Иштта шун, иштта цхьа хӀокху лаьмнашкара кхузара дӀадахана, иштта и цхьа дика цӀий а делла, оьзда кӀентий, дика кӀентий, къонахий кӀентий бевлла-кх вай юьртара. ТӀаккха иштта шуна хьалха вай юьртахой долччара цхьаьний иштта дагалаца а, уьш хьасто а лууш шайн бохура ас. ТӀаккха хӀара тӀаьххьара а буьйсанна, буьйсанна а зуламхоша хьийзош, дийнахь гӀазкхаша хьийзочу хенахь, шайн синош дӀаделла вай Шайхин кӀанта, Абдусаламов Султан кӀанта, Хултыгов ИбрахӀиман тӀаьхье а баьхкина, хӀокхуза лелла. Иштта дика кӀентий бевлла вай юьртара, оьзда кӀентий бевлла, дика нах бевлла. ТӀаккха иштта вай вовшах кхетчара уьш дага а баьхкина, иштта хьахий ас уьш. Дала вай вовшах кхетар беркате дойла вай. ТӀаккха хӀара гӀуллакх организовать динчарна а, массарна а Дела реза хила. Да, тӀаккха Дала тӀаьхье беркате а йойла вай. Вай юьртахь шорта хьал долу нах бу, кхин а бу, важа бу, Дала церан комаьршалла алсам яккхойла. Массеран Дала аьтто бойла, Дала могуш-маьрша леладойла. Дела реза хуьлда, Куьйра. ХӀокхо дукха чӀогӀа дахдина эли, байт аьлла, аса цхьа столбик йоьшур ю аьллера. И столбик еша суна дагадара, хӀун дара хьуна аьлча, Куьйрис хьала а ваьлла, иштта вай белла болу кӀентий хьахош вистхилча, суна иштта дагах кхетта. Суна хӀун ала гӀерта хьуна аьлча, и дагадеанарг хӀун дара хьуна аьлча, ХӀара юрт, вай махка тӀе юрт а, вай мохк а, хӀара къам а деза а дезаш, чӀогӀа дона, оьрсийн маттахь а, нохчийн маттахь а, цхьа гӀараевлла, араевлла яцахь а, чӀогӀа хаза язйина дешнаш а долуш, вай массарна а, вай махкахь вевзаш волуш, Хултигов Лечин дешнаш чӀогӀа дезаш ву со, дагах кхетта а ву со. ТӀаккха цхьа къамел доллайнчара, культработникашка и дешнаш дона хийла хаза эр долуш, иштта меттахь дӀаала, Чармой, чӀогӀа нохчийн къам юкъахь иштта дерриг а ю чу а лоцуш, чӀогӀа хаза язйина дешнаш ду. Илли олуш волу Шарпудига а, кхечуьнга а и дешнашка хьажа а хьаьжна, иштта меттахь олу дешнаш дара иштта дона. Цуьнан гӀазот Дала къобалдойла. Ахьмад-Хьаьжин гергарло дара цуьнан дона, доттагӀалла а дара цуьнан. Вай къам чӀогӀа дукха дезаш вара и дона. Тахана и дийна велхьара, суна цуьнан хьесталуш вар дара, валлахӀи, со хьесталуш ма вац, и санна болу кӀентий буй, тахана сердехь муьлххачо са дӀадала мегар дара. Дала гӀазот къобалдойла. Оцу Лечина посвятить дина дара ас и дешнаш дона. Тахана массо а чармочунна а до ас хӀара дешнаш посвятить. Дешнаш аьлла дукха деха-м дац. Хьан юьртан юхь хилла лаьттина яхь йолу чармо. Дуьнен чохь нохчийн къам мел деха сий хир ду хьан. Хьайн къоман кӀант ву, вицвийр вац мискачу халкъо, даймехкан хьакъ волу, бакъ волу, сий долу нохчо. Дела реза хуьлда. ХӀара вуй ДалхьатӀ, Кенхира. Юха ас хӀокху ДалхьатӀе телефон тоьхна, хьа а валийна, махка тӀехь суна йина йолу дӀо кхойна ю, хӀокхуьнан бригада ю. ТӀаккха ахь валийнарг мила вара, хӀун дара аьлла, Шайхис хаьттина Хазуев. Ас хӀара вовза а вовзийтина, Шайхина йина бӀов кхойна ю. ТӀаккха хӀара бӀов кхуьнан бригада йина ю. ТӀаккха и дерриге а даьлла долу беркат хӀокху ДалхьатӀах даьлла ду, цундела хӀара шуна вовзийта лууш, хьалаваьккхинера ас хӀара. ДалхьатӀ, баркалла ду хьуна, спасибо. ХӀума олий? Давайте.